ithi ingqumbo kaThixo ibonakala ivele ezulwini. Ingqumbo kaThixo ithi baphezulu evesi lena, isono soluntu, isono soluntu. Ndandishela ndathi isono. Awunophila esonweni ube nethemba lobuza konwaba. Isono siyangcuthekisa. Ngoko phela emhlabeni sengcutheka lokho unaphakade kalaphakade esokweni. Yekho bezesonweni uphila kamnandi. Naba barobha ibhanka babulala abantu bafumana ezomali ezo zoma-50,000 ngoku. Bulala umuntu namhlanje uthi hayi abantu ngibulala ubani phana 50,000 yakhe khona. Uzawuncungutheka. Kasazadlala kamandi basigadla la uzawukhala kuwe. Uzayitshala imali encungutheka. Wena uliselwa usibe imali zabantu. Nalo mali leyo awuzoyithi unabele because izawufika kuwe ukuthi uwonile uyitile le mali. Noba ungayithatha ebhankeni. Ngonwabo kube mnandi. Kodwa uzawuncungutheka. Asozophile kakuhle, asozophile kamnandi. Ngoba ingqumbo kaThixo izawuhla phezu kwakho. Ingqumbo kaThixo ithi yona ichasene naso sonke isono nokungalungisi kwabantu abayithintela inyaniso ngokona. Unobangela wale ngqumbo kukuba oko kunokwaziwa ngoThixo kucacile kubo. Ezinto bonke abazaziyo ngoThixo zicacile kuba yazibona. Konke okwaziwa ngoThixo kucacile kuba yabona. Ithi ebangela mamela ithi unobangela wale ngqumbo, unobangela uThixo benomsindo wale ngqumbo kaThixo. Unobangela wale ngqumbo kukuba oko kunokwaziwa ngoThixo kucacile kubo, kuba uThixo wakubonisa kubo ngokwakhe. Wakubonisa uThixo ngokwakhe kubo abantu. Babonakalisa uThixo kwathi ngani nina ngabantu bamnantsi imithi idalwe ndim, izilwanyana zonke idalwe ndim, nidalwe ndim, yonke into yakumhlaba idalwe ndim Thixo. Ekufuneka nimnqulele nimkhonzile ngoba ndim okunika ubomi ukuthi phile bomini. Kodwa wena uyandijikela wakhetha ukuphila ngendlela efunwa nguwe, not ngendlela ekholisa mna. Phila ngendlela yakho, wanifika umsindo kaThixo kuwe. Zonke izinto uthi zonke izinto ezi zicacile ebantwini. 20 ithi kaloku imo engabona kaThixo, ndithetha amandla akhe angapheliyo kwanobuthixo bakhe, ibonakala kakuhle kwasekudaleni kwehlabathi. Le ngqibethetha zonke izinto zibonakala apha ekudaleni kwehlabathi. Apha ngokubonakala kwezinto zonke izinto abantu bayazibona, bayazazi ukuthi uThixo khona, bayabhiliva. Ndishilele kanti abantu bayakholwa bathi hayi inkosi yesu Kristu uThixo khona, bathandaze bethi lusuku bavuke nakusasa bathandaze baxile bethi xhobo babheke ezicaweni. Emva koko bangayenzi into kaThixo, bangamhloniphi uThixo, bangamoyiki uThixo, benze ukuthanda kwabo, baphile ngendlela efunwa ngabo. Kodwa besithi bayakholwa. Ngeke usubheke ezulwini ngokukholwa. Ezulwini ngena ngokwenza ukuthanda kaThixo. Kuthiwa niyakholwa unxibe uniform yakho ngecawa, ayithi loo nto lezo bheke ezulwini. Kuthiwa niyakholwa uphathe ibhayibhile yakho ngecawa, unxibe isuti yakho expensive, unxibe ihlangu zakho expensive, ayithi loo nto zabheke ezulwini. Kuthiwa niyakholwa unxibe ijoyini yakho, phathe imisimbithi yakho, ufike ubethe isigqubu ujikele ezulwini uthi xhopha, ayithi loo nto uzawubheka ezulwini. Awuzongena ezulwini ngokuthi xhopha ngesigqubu, azongena ezulwini ngokubeka ushepthi uphathe imike, awuzongena ezulwini ngokuthi wena uphathe ikeyboard ubethe kamnandi ikeyboard abantu baxhumaxhume enkwenziweni. Ayizokubangela ungena ezulwini loo nto leyo. Intando kaThixo hleli wena phantsi kwengqumbo kaThixo, ngoba uphuma kwakho kuloo keyboard ujonge kwalapha kuloo worship team abankazana uncwasile. Phuma kwakho apha uzaphinda uhambe nee-friends zakho nobukela isoka. Phuma kwakho kwalapha uzahamba unxibe iijini zakho ezikubambileyo uhambe ubonakala ezithaveni ngobusuku. Phuma kwakho apha umfundisi wena uyaphinda futhi uhambe unaboma abancokola nabo kuWhatsApp obaphimisayo balapha enkonzweni. Unezinto ezingamanyala ozibukela apha kuwe efowunini yakho, uneengoma zehlabathi ozimamelayo kule fowuni yakho ingumazoRebecca, zobrenda. Ngoba zonke zehlabathi zikhona kule fowuni yakho, kodwa uthi wena ungokaThixo uphilela uKristu. AboKristu engaphili kuwe, ngoba ophilela uKristu akekho kwizinto zehlabathi, akekho kuto nayiphi into yelizwe, ngoba ilizwe lonke lelikaSathane. Ungathi uba kanti uthanda izinto zehlabathi, uthi uthanda lukaThixo alukho kuwe, ngoba uthanda izinto zikaSathane. Uthanda izinto zikaSathane ngokuthanda izinto zehlabathi, ngoba ihlabathi lileli kwaSathane. Zonke izinto zenzeka apha ehlabathini zezikaSathane zonke. Bona xhela ukuphathwa kumnandi, abantu bejola, zonke izinto zikaSathane ayizizikaThixo. Kube khona kwezo zinto uphinde ufike ecaweni, funeka uyazi ukuthi kwicala liyi-1 kwicala kaSathane, angeke uzibone izolo. Ithi kaloku iqondakala ngezinto azenzileyo uThixo. Ngenxa yoko abantu
abanasiphephelo mpela. Ithi kaloku iqondakala ngezinto ezithixo senjilo. 21 bayamazi uThixo hey kodwa abamdumisi ngokumfaneleyo. Bayamazi uThixo kodwa bamkhonza ngale ndlela efunwa nguye. Abenzi intando yakhe yehle ingqondo kaThixo. Ngoba ithi la verse xa ithetha pha ithi osusa indlebe yakhe kusiphulaphule nesiyalo kwa umthandazo wakhe ungamasikizi. Solisikiza umthandazo womuntu ophula umthetho kaThixo okanye ongayifuni inyaniso okanye ongayimameli inyaniso ongayenzi intaniso ethela umkiswa athi yena angeke ndiyenze loo nto leyo. Uthi lo mthandazo ulisikizi. Thandaza ke wena ziphumelele into zakho zizawuphumelela ngokwevilianiso ngoba uSathane ndanjilo athi kwayena uyaphendula uthi uphendule nguThixo kodwa yakubonakala loo nto leyo mhla waze wangena ebhokisini ukuthi ubomi bakho ubheka ngaphi na. Mhlawumbe wafa ulo kamnandi sithi yo uyabona bekhanzela yo bekaphoswa inkonzo ebeyithanda inkonzo kodwa ebekaphili ngendlela uyakhonza engaphilisa inkonzo iphela lapha ecaweni kuye ngaphandle bayenye into. Abantu banespiriti selovane. Uyalibona ilovane namhlanje xa dibana le ikhala dibana lonxiba red liyajika libe red dibana green liyajika. Sinabazalwana abanjalo abonomoya welovane. Abantu abangeyonto inye ngapha bayafumaneka ngapha akho nto abangafumane kuyo. Moya welovane leli phezulu uzawungena kulo utshintsha uyingwe emabalabala. Leli phezulu uzawungena kulo ule moya welovane utshintsha uthi namhlanje ulapha ngomso nange-seconds ngoku lapha ngoku nge-seconds sokwenye into ngoku sokwenye into uzawungena kweli phezulu kunomoya welovane. Ithi bayamazi uThixo kodwa bamdumisi ngokumfaneleyo. Abambuleli nokumbulela. Basuke baba ngabacinga izinto ezingento. Bacinga izinto ezingqondweni zabo nje kwahlala ezinye izinto. Tathi ehamba endleleni ucula ingoma zoBob Marley nezo Whitney Houston nezo Dr. Dre. Akanalo kaThixo akacingi uThixo akacingi uba uThixo ufuna ntoni ukuthi akafuni ntoni akathethi noThixo engqondweni yakhe yena uthetha namadimoni. Cenga ke izinto zamijolo. Cenga ngabantu abele nabo nemisindo ahamba nayo apha endleleni. Ucenga ngamadoda wakhe ukuthi la madoda akanandoda inye unenye indoda nenye indoda. Ngapha ucenga ngamadoda kuzawufika athile endlini ngaleya indoda leyo uzayiqhathaza nenye indoda. Baxakene nezinto ezinjalo ezingqondweni zabo abantu abaxakelanga nento zikaThixo abakanye abaxakekanga ngoThixo bacenga izinto ezingento into zikaSathane. Ithi bambuleli nokumbulela uThixo. Hayi joka ndantheka iba ngathi ke sithethe izinto zethu nathi umuntu namhlanje ucela umsebenzi kuThixo ngomso hambe ebulela kwenye into kanye ubulela umuntu kuright umbulela umuntu ngoba ekufaka emsebenzini uyabulela uThixo ngendlela kaThixo ngendlela kaThixo ubulela uThixo kumnikele enkonzweni nikele kumahlebo nikele kwingedama khupha ishumi bulela uThixo kuxa kuyithandaze yedwa inkosi yesu Kristu bulele yona yodwa ungahambi uyokubulela izinto kanye abantu abafileyo basuke baba ngabacinga izinto ezingento yaza ingqiqo yabo yamfiliba nomfiliba kuba mvele bemnyama ingqiqo yakhe bemnyama ubona uxhinxa ngezinto zobumnyama mnyameni. Ithi bazicingela ukuba bazizilumko kanti bayaziziyatha. Bazicingela ukuthi bona balumkile bazizilumko bona baklava kakhulu. Hayi nangoku bathi baklava kakhulu bona xa bekhalisa imiculo yabo ezimotweni zabo pam kukhaliswa zonke izingoma zehlabathi xa behamba ngokuthanda kwabe khosha amankazana endleleni xa benxiba ibhrukhwe zabo bezicingela besithi bona bangabo befake i-makeup zabo befake i-miniskirt xa behamba bebheke emaxhantini bona bephethe ibhekile zotywala xa bengamagqirha bexhentsa ebuhlanti umgqibelo kumnandi lo mzi lowo kuxhentswa kuthiwa icamagu livumile bazicingela ukuthi bazilumko kanti baziziyatha
ngoba yonke loo nto ayikho kuThixo, ayiyo kaThixo. Bona ngokwabakho amaxhaka, sumgqibile umsebenzi kaTata. Tata sumgqibile, umakhulu umgqibile, ngoku sithotha ngotata omkhulu, ukhokho kakhokho, sifuneka sibheke emahlathini solanda ihlwela, funeka senzele nale sizama lo mcimbi apha ekhaya. Kuqhayitwe kumnandi, bathi bazizilumko kanti baziziyada. Ithi bashiye ubuqaqalo bukaThixo ngonakala, bashiye ubuqaqalo bukaThixo ongafiyo, baya kukhonza umfanekiso womntu ofayo. Mandiphinde ithi bashiye, maqala verse 22, ithi bazicingele ukuba bazizilumko ukanti baziziyada, bashiye ubuqaqalo bukaThixo ongafiyo, baya kukhonza umfanekiso womntu ofayo. Bayokhonza umfanekiso womntu ofayo, bayokhonza umfanekiso womntu ofayo. Bazicingele ukuthi bona bazizilumko ukanti baziziyada. Naba bakoShembe bakhonza umfanekiso womntu, bakoLerhanyana bakhonza umfanekiso womntu, bakoMasango bakhonza umfanekiso womntu, bakwizinyanya bakhonza umfanekiso womntu, basenkonzweni bathi basinisiwe bakhonza umfanekiso womntu, bamamela imithetho kamfundisi bakhonza umfanekiso womntu. Bafaka zonke into abazifakayo, bahamba itshiza ngetyuwa nangeoyile, basenza zonke into zabo bazenzayo zonke namanzi, bakhonza umfanekiso kamprofeti, bakhonza umfanekiso womntu. Bashila ubuqaqalo bukaThixo ongafiyo, basuka basikhonza isidalwa, umfanekiso womntu ofayo, bakhonza abantu. Haleluya. Ithi bashiye ubuqaqalo bukaThixo ongafiyo, baya kukhonza umfanekiso womntu ofayo, nowentaka, nowezilo ezizithozile, nowezilo ezirhubuluzayo. Fika uxama kuthi hey, naku utata omkhulu engena. Fika uxama endlini kwalo, zangabona uxama, abayazi kulo xama lona ngalamadevil abafaka ezindlini zabo okanye ngalamasatanis abafaka ezindlini zabo ngokusela utywala. Ayeza ngoku aze ebusuku belele, bafike bazulazule uSathana efike ngoxama, efike ezinyosi, afika apho azulazule nezintaka, afika bazikhona kuthiwa zikhona apha ezindlini. Size mina kuthiwe ngutata omkhulu lona. Ithi verse banqela mandiphinde. Baya kukhonza umfanekiso womntu ofayo, nowentaka, nowezilo ezizitho zine, nowezilo ezizitho zine. Khonza ibhokhwe, khonza inkomo, khonza uxama. Uthi nowezilo ezirhubuluzayo, inyoka sekhaya, singojola, inyoka sekhaya lena, inyoka sekhaya lena. Ngene kwami emzini, ndiyabona yasekhaya. Tata omkhulu, bakhonza ezaa zinto. Ithi kungoko athe uThixo, ngenxa yeminqweno yentliziyo zabo, wabanikela kwiintlondi zabo ukuba bahlazisane ngemizimba yabo. Ngenxa yeentloni zabo uThixo ubanikela ngokweminqweno Thixo linene, bangafuna uyaphuma. Thixo linene, ukunika indlela ezimbini. Unika ukufa, wanika wathi khetha. Thixo wakunika freedom of choice, uzikhethe nantsi indlela, khona ebheka ngapha, khona ebheka ngapha, khethe yiphi ufuna uhamba ngayo. Ukuvula uThixo, akuvule. 25. Aba bantu ke bagqwethe inyaniso kaThixo ngobuxoki. Amen. Ithi bagqwethe inyaniso kaThixo ngobuxoki. Ndishilo ndathi ubuxoki bujika bayinyaniso, inyaniso yajika yaba ubuxoki, bumnyama yakukhanya, ukukhanya yaba ubumnyama. Bahlonela isidalwa basikhonze, baze bamlibale umdali, yena ongokubongwa ngunaphakade. Bakhonza, bahlonela, bamlibala uThixo, yena ngokubongwa. Nomba kaThixo le esibonayo namhlanje, sekhweza into zonke zenzekayo. Nomba kaThixo, ngoba abantu bathi bemazi uThixo abamkhonza ngoThixo.